mai le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipia Tagavaia, le sui o le Radio Samoa i Apia mo le tatou talanoaga faaiu o lenei foi vaiaso. Galumalemana, faafetai mo le taimi o lenei taeao, malo lava le soifua manuia. Ia, soifua manuia Tavai, faatalofa i lau susuga foi ma le tausala. Malo le usu, faatalofa foi i le tatou atunuu, malo le soifua. Malo, faafetai tele lava, malo foi le soifua manuia, faafetai mo auaunaga foi i lenei vaiaso atoa. Ia, ma lenei foi tausaga o le a tau faaiuiu lelei o le a taamata i le tulaga o i ai ia le ave i le Faamasinoga o le tulaga i le iuga o faipule foi ia le HRPP lea na faamavaea, po o le sao lea Galumalemana? Ia, o lea ua mulimulitaia lava le Vaega 46 lea o le Faavae i le faaiuga lea ua i ai, aua o lea e tetee, aua o lea na avatu i ai le avanoa, ia o le latou tali tusitusia tetee, lea la na saga faamaonia foi ina ua usu le fono i le aso Lua, ave i ai le avanoa e saunoa mai ai, ia lea e faatumau lava le tetee foi a sui usufono e toatolu ua faapena ona faamavae mai le latou Vaega Faaupufai, ia lea na faatu e le Sui Fofoga Fetalai le lafo ina ia tuuina atu ai le mataupu lenei i le Faamasinoga. O lona uiga la, o le Faamasinoga lea o le a aumai ai le tali. So talanoa agai i le tali, lona uiga pe foliga mai e masalo po o le tausaga fou faatoa mafai ona manino mai se tali a lea vaega Galumalemana pe a? Ia, o le tulaga manino lena, aua o lea ua faaiuiu galuega o le tausaga, tatou aulia foi lea o le Kerisimasi i le faaiuga o lenei vaiaso, ia, tatou faatali le tausaga fou, ia, faatoa amata galuega a le Faamasinoga i le aso 30 o Ianuari. O lona uiga, afai la o lea e faatoa faatino ai, ia po o la ua maea ona faatino tapenaga ma tuu atu i le Faamasinoga. Ia, ou te iloa la o le faaiuga o Ianuari, tatau ona faatulaga mai ai e le Faamasinoga po o afea e valaau ai ma iloilo le mataupu lea. Malo faafetai e lau Afioga Galumalemana. O le isi vaega na manino mai lenei vaiaso, o lea ua filifilia CEOs o nisi o Matagaluega a le Malo. Ia, o le tulaga lena e pei ona faafofoga foi si o tatou atunuu. Tasi ia o faauluuluga foi o auaunaga nei a le Malo pei o le Loia Sili, ia aemaise lava le Matagaluega o Faamasinoga, ia ma le Pulega lea o Faailoga ma Tusi Pasi Taualoa, lea ua i ai a latou faauluuluga. A la i ai lava Matagaluega foi lea e talia isi ia faaiuga foi po o ai o le a tofia e avea ma Ofisa Sili pei o le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua. E i ai foi nisi o Matagaluega o la ua maea ia konekarate foi a faauluuluga, ia la foi ua tapena e le Komisi e Pulea Galuega a le Malo ia le tulaga masani e faasalalau ai ia avanoa. A o le tulaga lena e i le faafofoga a le atunuu, ia na ua toe filifilia se tasi o tamalii i faaseei foi i le Faamasinoga, ia aua le tulaga foi e toe tauaveina le tulaga o le Ofisa Sili o le Pulega o lena auaunaga taua a le tatou atunuu. Manu lea ua saunoa i le tulaga lea, aua o lea sa tau atu ai le isi fesili foi lele, ou te le iloa lou silafia, but e foliga mai e matuai tele le talitonuga o le faigamalo ua i ai nei, o le agavaa ma le atamai, ia, ma le lava o le silafia o le Afioga ia Papalii, ia, ua talafeagai lelei lava ma le Matagaluega lea. Ia, e foliga mai po o le a se vaega na ala ai ona aveeseina mai foi i lona tofi i le tulaga o le faigamalo ua mavae. Galumalemana. Ia, sao lelei Tavai, o le tulaga lena, aua tele foi lava tala sa feaveai solo, e le gata i le tatou pitolaau, ia, a o luga foi o le upega tafailagi i le api o foliga, tele o manatu faaalia foi, ia, ma faapena foi ona, ae o lea ua tatou molimauina i le toe talosaga foi o lea tamalii i le avanoa, ia, lea foi ua faia le filifiliga, aua sa fai faatalatalanoaga. Ia, ou te iloa la a faapea na i ai ni faamaumauga foi nei o ia foi tulaga sa tuuaia ai ma ua i ai ni faaiuga na faia i ai. Ia atonu o le isi vala lena e silasila i ai le i latou foi sa faia le iloiloga o le avanoa. Ia lea ua tatou molimau nei, ia lea ua aumai le filifiliga lea ua toe tofia. Malo faafetai. O le isi vaega lau Afioga Galumalemana faamolemole, o le matau atu o le tele o mataupu foi lele Faamasinoga o nuu ma aiga, o lea la toe tagofia e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le tausaga fou. Ua le maua atu lou finagalo, Tavai. O tulaga foi lele o le tausaga fou lea ua pei e foliga mai o lea ua taatia i ai le tele o mataupu a nuu ma aiga, o lea la toe foi o i le tulaga o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le sao lea pe a? Ia, aua silafia foi e le tatou atunuu, o lea ua pasia teuteuga ia na tuuina atu i le Palemene, e teuteu ai la ia nisi o vaega o le Tulafono foi lenei o Faamasinoga o Fanua ma Suafa lea na pasia ia Tesema 2020. O teuteuga la na, e le o faapea o tele ni teuteuga lea na tuuina atu. Pe lea sa agai lava teuteuga nei i le tulaga i le filifiliga o ma le tofia o faamasino o le faamasinoga lena. Aua o le isi vala lena lea sa tau feto'i ai foi galuega a le faamasinoga lena i lenei tausaga ina ua amata faamamalu aiaiga o le Tulafono fou ia Mati, ia Mati. A, lea sa i ai le taofiga lena se i tau taofi te isi, ae i ai vaega ia o le Tulafono lea sa tulai mai ai ni faaletonu, aemaise lava le eseese foi nei o kopi o Tulafono. Lea la ua saunoa le Minisita foi o Faamasinoga, o le filifiliga lea o le o faamasino nei, ia mo latou totogi. Aua e tatau ona aloaia faaletulafono ia filifiliga o faamasino, ia ona latou faatino loa lea o galuega masani pei o le suesueina suesueina o mataupu. Ae moni lou finagalo i le tulaga lea lea ua faailoa e le Minisita o Ianuari, pe a toe ae galuega, e le a amata ai loa ona toe fale foi i le Fofoga o le Malo i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Mataupu nei pei ona tatou masani ai e valaau i lalo i le Faamasinoga Maualalo. Ok, lelei, malo faafetai Galumalemana. Ia, o le taualuga o tatou tala mai Samoa lenei foi vaiaso le tala le taeao nei, o a nisi o tala o le a faalautele faamolemole? Ia, na maua le ma feiloaiga ma le susuga ia Papalii John Taimalelagi Afele i le po anapo, fai ai le ma faatalanoaga. O vaega la ia sa ta talatalanoa i ai i le mataupu lea, ia lea ua aumai i ai le finagalo o Papalii, ia na manino ai foi lea o lea itu. O lea foi sa maua le feiloaiga ma le Ofisa Sili fou o le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu, faatoa maua foi lona avanoa e faamatala mai ai nisi o faafitauli o le a feagai mai i le tauaveina o lea foi Matagaluega tele a le Malo, aua e tele lava faafitauli foi o lo o tulai mai i lena auaunaga. O le tulaga foi i le fesoasoani a le Malo lea ua faailoa e le Minisita o Tupe, i tulaga i fesoasoani i ia i latou foi o le au penisione, ia faapea foi i latou e i ai manaoga tumau o le tino. Ia ma le tulaga la i le filifiliga foi o sui fou o le Komiti Faafoe o le Faalapotopotoga tele lenei o le faamalu o Faalapotopotoga Tumaoti i le atunuu le SANCO. Ia lea o le a faailoa atu i a tatou tala faaiu, ia o lenei vaiaso. Malo Galumalemana avatu ai lenei avanoa, faapena foi ona faamanuia atu ai le susuga i le Alii Pule ma le aufaigaluega a le tatou polokalame nei. Malo faafetai tele lau tautua ma le auaunaga i lenei foi vaiaso atoa, ia ma lenei tausaga. Ae manuia tele lava le Kerisimasi ma le tausaga fou i lau susuga ma le aiga. Ia tatou feiloai atili foi i lena tausaga pe a aulia. Ia faafetai Tavai mo le avanoa. Ia avea foi lenei avanoa le au maua. Molimoli atu ai faamanuiaga o le Kerisimasi i le susuga o le faafeagaiga ma le faletua ma le pulega o le tatou auaunaga foi i ina i Niu Sila, o le tatou auaunaga foi ua faapena ona logoa logoia ai foi le lalolagi i faamatalaga ma faafiafiaga ia ma auaunaga eseese. Manuia lava le Kerisimasi o lenei tausaga 2022. Talosia ia o lea toe tasi le vaiaso tatou faatofa ia 2002. Ia tatou savalivali atu i lena tausaga fou o muamua. Ae o le faamanuiaga lena aemaise foi lau susuga ma le tausala. Tatou mafuta lenei tausaga atoa. Ia lea ua tatou savalivali atu ina faailoga le pepe fou o le Kerisimasi. Ia manuia foi le lua Kerisimasi, ae amuia la o lea la umi na lua malolo. Ia o masalo pe tasi pe lua nai aso foi lea la malolo ai le Kerisimasi faapena le tausaga fou. Ia ona toe uu foi lea o le oso totia pula vaeane le faafofoga a le atunuu. Ia aua foi le toaga e tatau lava ona lelei le toaga mo lena tausaga fou o muamua. Ae sa lelei. Lelei. Faamalo, faafetai tele lava. Ia, manuia lava le faaiuga o le vaiaso. Soifua ia. Le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipia Tagavaia ma lana tautua i lenei taeao, taualuga ai foi lenei vaiaso, ia, ma tele o tatou tala mai Samoa pei ona faafofoga ai le atunuu, le tautua Radio Samoa 15 i 3 Amo.